Ok, vedi come una madonna Ma c'è il sonno Quasi luna Allora, ciao Sai chi faremo? Io sembra me devo sposare con la prima copertura La non verrei Come ospite special guest Guest, guest, guest come la marca Abbiamo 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 Cristina In alias MissMe388 E troverete proprio oggi Stessa ora, stesso posto Un altro, no, stesso posto no Quindi sul suo canale un challenge Veramente, come lo possiamo definire Cristina? Sbavoso Un challenge sbavoso Poi insomma vedrete Noi oggi faremo questo Il fantastico rischio al gusto Che a me fa veramente proprio No, non lo volevo fare però vabbè Lo facciamo, facciamo questa cosa Apriamo quindi il pacco Allora, questo qui è il packaging Ecco Qui ci sono le caramelle Vai Giulia, monta Non c'è... come lo giri? C'è pure quello fallato, hai preso? Ma che dobbiamo... Ah, li dobbiamo grattare Si gratta! Allora, io me lo ricordavo in maniera diversa Onestamente Perché qui sta scritto Uno dei partecipanti attorno Gratta la ruota per tutti E rischia il gusto Gratto tutto, vedi? Che puzza Sono di medicina Gratto tutto, vedi? Che puzza Sono di medicina Fai pausa da lì? Ok Ho sbagliato Come sa? La chiamavano MacGyver Bucato Non c'era la freccia Lei l'ha costruita Se la facciamo venire da qua Ha costruita Che fatto? Ragazzi ho sbagliato Perché praticamente Questa ha scritto Uno a turno Gratta tutte le caselle Invece non è vero E quindi ho fatto la modifica io Ho fatto il buco Così almeno siamo Ok Ok, siamo pronti per iniziare Vi dirò io Io ci vedo però Tu mi devi guidare Di quei cani Di quei cani guida Che ci vedo davvero? Che? Ci vedo davvero? Che? Alito fedido No, numero Sì Sarbingo Alito fedido Che colore è? Che colore potrebbe essere? O il limone giallo Donna Giulia Mi ha iniziato a pesare Limone Che culo Non pure schifo Quello il limone fa chifo Non pure schifo Caccola viscida o mela Verde Non me la sento Che sapore La fra le caccole Fra le caccole Non ho paura Ho preso le caccole Mela La devi mangiare fino all'ultimo No Ma se è buona questa Ma non è caccola comunque Perché tu ti mangi le caccole lo sai? No no Salve Ma non è caccola Immagina la mia ragaccola Però buona Mi serve un po' d'acqua a me Però scusa ci manca qualcosa perché noi sono tre colori Bene? Cioè i colori sono di più Però noi abbiamo solamente questi tre colori I cicelli sono fatti proprio male No non capisco perché qui Ci sono tre colori Il giallo Il verde E il rosa E qua invece comunque i colori sono di più Se esce blu Io calzini sporchi non ce l'abbiamo Sì è quello verde Non ce l'abbiamo Quello rosso O quello arancione Vabbè Andata così in cacciara Sempre Ok Dai Vai E vedi è rosso Non ce l'abbiamo Vabbè fa un buolo rosso Giallo Andata volta Giallo Stavolta ci è andata bene Ma all'altra Bene ma all'altra Rosso aglio Limone E' aglio Fammi vedere Mamma mia Ma non c'è l'aglio qua Ma non è aglio Alito fedito No Questo è proprio aglio Alito fedito Ma questo è aglio Proprio alito Sì Di chi si è mangiato l'aglio però Buona Eh certo Usate la vorella Ci sono due versioni C'è la busta rossa E la busta gialla Noi ovviamente C'abbiamo la busta rosa E abbiamo questi tre busti Ah Quindi dovevamo comprarle entrambe Eh dovevamo comprarle entrambe Ma siamo povere Quindi ne abbiamo comprata una Alito fedito Vuoi assaggiare? Che no Puzza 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 No ma non sono buone No no puzza Sembra Ti ricordi tu Quelli che si chiamavano I Erano dei bambini Che puzzavano I pupazzetti I pupazzetti Che puzzavano Non puzzavano Profumavano I cucciolotti No no Erano tipo delle figurine Che puzzavano Ah è vero Quelli che li grattavi Brava Quelli simpson No no Quella è un'altra cosa Però questi erano proprio Dei bambini tutti formati Da piccola Che giocavi Non sai dove me le compravano? Nelle busse sorpresa Costavano poco Guarda Un buco Nelle busse sorpresa Mi compravano E trovavo queste cose Allora mi ricordo Che c'era sto neonato Con il pannolone Che si infilava Il dito del naso Ed era così grande il dito Che gli bucava tutto il cervello E usciva il dito da Ma perché stai dicendo questa cosa? No perché puzzava Con lo stesso modo Vabbè Andiamo Il dito Quasimanevamolo E non ce l'avemo Ad avanti Calzini sporchi o mora Quindi Il blu Il blu Ah blu Verde Qua è una C'è so due Mamma mia Tanto col culo che c'ho Ah è mora È mora o calzini sporchi? Guarda che è mora Mora Viste? Mora Impossibile Impossibile Cristina Tu forse tu questi Sono calzini sporchi No È mora Non ce l'ho fatta pure la mora Ma non è capire le caramelle Allora mo fammo così Dai tanto sono rimasti i tuoi colori Anche a c'era Noi proprio I challenge Si fanno come Come di volo Dai Fammi capire Io ho preso due volte No tu praticamente Tre volte Tre volte No C'è due volte No Io ho preso due schifezze E tu mai Ma è possibile La fazzionetta pulita Che schifo Ma bagnatevi tutte tu no Ma prima una beccherai Che è gialla E Limone E' possibile Dai Me la sappia per cui No E pure limone Però la butto perché non fa più Prego Anzi poi mangia delle Impossibile le green Che non le prendi Non le becchia una Che devo fare Dai Erba marcia C'è erba marcia E dai Prima erba marcia Su E' rosa Prato tu ti mangi tutto Secondo me non le capisci Niente pure io ho più Erba marcia Ma sembra il vix Comunque io pure ho più Erba marcia Erba marcia Sa di medicina Magari becco limone Mi sdrasso la bocca E che palle E' un'altra volta Limone No Non è possibile Nella statistica E' impossibile Una cosa del genere C'è O due Ne ho pensi Normali Dai però No io non le mangio Quelle Le scelgo io Scusami Mi sono messo D'accordo Col produttore Dai Facciamo Che io Un boccodetto Un boccimè No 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 Io non lo so Questa bocca Si puzza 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 Vai Le offro Che volete Alla fine ho vinto io Brava Certo Perché sicuramente Hai barato Come Come faccio a barare Questa è sempre la fortuna Che c'è un grosso così ogni volta No vorrei scusarmi Non so se tu sei d'accordo Per il fatto che Questi challenge Non li abbiamo Elaborati bene Perché comunque Non sapevamo Che ce ne dovessimo Prendere due Per prendere Tutti quanti I gusti E soprattutto Perché ho grattato Tutto Quanto Il cassillo Qui Tutto E ha bucato Perché E beh però Ci avresti pensato Tu A chiave E anche Quell'altro Del mio canale Insomma Poche parole Sono venuti Tutte e due Una bella Perché mi hai convinto A mettere Questa cosa Ma però Questa carina È carina Quando si sposa Si mette questa Perché mi sposerò Questa bianca Allora ragazze Noi vi salutiamo Quindi vi invito Le ragazze Del mio canale Ad andare Su quello Di Cristina E quelle di Cristina A venire da me Piccolo spoiler Ce la finisci? Ci saranno Sicuramente Non pensano Non ci saranno Più video Con lei E no A parte scherzi Per le richieste E i challenge Ovviamente Ma posso parlare così? Si Ignoratela Per favore E niente Va bene Ciao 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 Quando è finito Me lo dici Prenditi tutto Lo spazio Che vuoi Ciao Saluta Non fare male Educata Saluta Ciao Bene ragazze Noi e la pazzia Vi salutiamo E ci vediamo Al prossimo video Ciao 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 Ciao!